Dyma ni yn Bwthyn 2 yn Rhyforus, y rhes ucha, y rhes ogleddol. A be da ni weld o fan hyn yn Bwthyn 2B yn glir iawn ydy bod na ffrwd wedi gwneud ei ffordd roet trwy'r stafell lle fyddai lloft nhw wedi bod yn erbyn ymyl y tŷ. Felly enghraifft da o natur yn ennill y frwydr.